kasih tahun Tuhan John Hanamiro Aima Somanmu kan pemuda GKPS Pengembatan. Jadi atanami John selamat menempuh hidup baru membani nasiam hagenup na dua. Saya doa rama nasiam pasu-pasu Tuhan. Lancar hagenup horja atau horja nasiam kini John. Jadi hatop jupahan anak pakon boru manasiam. Jadi onma kanami hasomanmu kan GKPS Pengembatan. Anggap mangejok kanami genup alani dau pardalan jomah nami genup. John adong no sebagai bingkisan, sebagai kenang-kenangan. Ate boy ingat nasiam hanami aima hasomanmu han GKPS Pengembatan. Jadi terima kasih mak. Salam bani mengantin. Benama musik nak, nomor 2 musik. Padomu ba, kasata ko si Jojo na. Jadi maulah tema, dihamur rombong at ikan saruna. Taros ang pakabagan, di mga mga jalaki, di pangalali ang siguro namin. Jadi masuk na nami, ijon rohan nami, ay ma son napadason, ay ma las rohan nami, siluan nami, ay ma simutu amatehela. Ison, iba-ibok ka nami, adong ison ay mah pangalopan, so na yang boras. Tolor manuk goran nanggo iha nami. Ison nabya, do baru nami, ibok ka nami boras, ay mana songon, idahan nima dohot aku na ay ma tolor ijon anggo memang secara kisah nyata nama ng kenyataan na ang gorohan nami ay ma orang tua nima si matu amabya ang wihapan nami ang gosod do boras mungkin ang sukup jadi ang gorohan nami haduan asay tabay hanima udah pamanam ma hanima boras jabon asal terima tudinima namar hajabuan ipasu-pasu Tuhan. Jadi sonai homani omma adong ijamak kanami son ay mana songon. Anggo bahasa Indonesia pelita, berarti pelita penerangan. Asal mitor torang ma perhajuban nima torang ma lakamuna namar hot jabuhan nima dahilado baru. Sonai homa ijon nang iwak kanami ay ma nasong parkakas dawur haganuban ase majay behanima mitorlas marwanima ngadong ingana pangalopan ingana mangan tapi on sitapon nima de pion aladeng gorohan nami dang suku de pion rumah kita haganuban ay ma ijabunima gogohan nima masari dah ison nakin ame tabehan nami nakin tolor alani pos rohani ma hela dang kejang rohanami molo ikakau deng alak kanami ase oma pabal-bal gahani madah sonai mahatana terima kasih kita baik homanami homani John Aima na ama nasongon ama pedoman nima jadi dung mula hanimah perkerejoan hela nami dok berunami mulai nang istirahat tamu mangalak gogo disomahamu marari-ari disomahamu modom dok mangalak gogo budi mahatana
geser na siya beruna. Ngaboy. Di taboro. Akaboro. Amo kaboro nami. Abo digeser unang ahon. Adong na besta pa hatana. Tajala jo. Salut nih. Iya. Don sarker na di bagas Oh. karton. Mau lihat ya. Iya. No debe. Iya. Iya. Permusik tabay na siyam jomik nami sa danay. Manang dua na ibitaho. Dang daswai. Hanom May hanom. rame-rame. Oh, lo hanom ma. Ya, bener siya bang permusik. Pamilekku kurang malo do boto padong kata. Ale nagomma di parpala palehami. Ya, sebagai ucapan nami ubay na siya. Oke. Sadari yon mati kina maraso teko inang botoku korhat namaho siatong atong anami magiuton laikon nagamerong kami. Atit manang sonang ibotoku parsari peomi ikon benget doho ingot atani tuani tunaso jadi sirang so sinirang ni amatea. Tolo dengan parangemu inohasa ngapon mi na tua-tua mi
tabani itokku naburju. Ison lasdor hanami mangidahamu marhajabuan. Tes satu. Omma tabani silas nami ibotokku. Las maroham do lekku. Alani pada sokolong manami kubani baru nami ya si benda sama para musik nami. Ay, matulog. Iya tuh, masuk aku. Oke. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan yang Maha Baik. Karena pada hari ini baru kami Sarah mendapat pemberkatan pernikahan di altarnya Tuhan. Doa kami sebagai inang udamu, memakmu, orang tuamu, semoga keluargamu keluarga yang kau bina menjadi keluarga yang berbahagia selalu, selalu sukacita di dalam Tuhan. Anggohatani Tuhan ngamalonako asehanami, alani marsia jarisi dohonang. Alai poda rumah tangga sian hanami amang udam, inang udam, sada dohasa. Ingop na hatani Tuhani, anggoau dohot dongaku sajabu, Jehovah do si balosaku. Ido inti nanang belum rumah tangga tik ibeka nami nang tadani buru nami ho jala leleng doho jolo nami. Dos do lungun rohaku do omakmu marumah tangga nang tapi tong do dos las nirohan nami. Alani inang las maroham danang sehat-sehat. Iya, para musik nami, lanjut musik nai. Ido. Olo. Iya, saya pikir manggil tidak. Iya, lanjut bang.
hak pertumbuhan namin na dapat namin di huta Sigalinggingon. Jadi songoni madihita marakabat sorang si maibag si madalahi maringgan nadong di Sigalingon doho poparan dio puta tuga sinaga songoni do raja ni boru nami di budi nami mamu akka boru nami kami songon ulus nama Rabu ulus namura don asa mura rezeki dihamu paso-pason dia Tuhan tuari namangihut songoni mahata si dohonon nami tuhamu azo edena tuga sinaga. Puta si torong pinomari toga sinaga kantor barita kahe diuta ura dobona pasogi di sinagai hao jahan dio puta roho pinoparnai sianino mangare satu desa nawarui lihat Portinio sudah no diingari toga sinaga markana sama bitahe muka terbarita medisando Portinio si toruoku sisia ama hitahe iba oputa toga sinagai anak di toga sinaga na terbaritai si raja bonor mai anak nasihat tanari si raja puratus mai anak si bayi duai si raja guru siap dan natahe rumah anak diopui si raja bonori bate tiang ditonga suni hutai dolumai anak diopu si raja kuratusi takang ratu si tinggi dohot si ongko tahe si raja dolumah anak kai imahan tahutan barita raja dan sidang turuni gabe di doknai toga sinaga hitahe si doluopu si sia amai Anak sebagai utamu baru masuk toga sinagai tuhita ako partai rasa tai gope bahasa tami mah tuhamu boru nami ida tutu di marga tabunan di paribaku rohami tutu mangadopi ulau mo nanggi toro da ami son hami ma au ma no tua di Sigalinggingon ji ai ban nasi gogo saraya jadi manang ake luhammu roho anggi unga dia tong bapaton nasi ada di sadawelu hami ison akaboruna jero hami anggi tumpe berko nakani guarnulos na huwa kami sudah akaparibamu na borum sudah na borutta ken panjang murah-murah panjang umur murah rezeki anakku malo mahu mangajuang kikon omakmu pe ngabur sinaga istrimu pe boru sinaga boru majorang siap pudan harus boru siap pudan di marga sinaga benar boru siap pudan boru majorang harus manja unang itu kakko
Unang ita kako au alom dah. Kopi ambil Maloho Marsima tua. Sudah kamu tahu bagaimana si Pak Boru Sinaga. Burjuno sudah bersinaga. Sadok malo mahodang kita. Maloho dah. Naing pasahat to silas ni rohan nami mahami apalan ni besot tu anak nami dok tu para menami. Asa ben musik na nomor dua tu si. Takas ben. Tondong pangalopan poda, jongjong nasya masero hanami marsombang. Poda hinasya manami naleta, ulang
Jadi sengoni mana boy? Ang nami. Ay manajolo na iba ako. So nage kaso masadalanan. Terlebih itu nami dok lain nami. Selamat ba iban ni siam ate. Munga pamulio boru. Jalan ngasor matuan na siam. Tau tu pau puate. Jadi kami piras dorohan nami iba ka stikion. Jadi tung sonope paru nami kat ika hula-hula muna ba lason mamu dok lain nami ate. Siang soni dohot tu iba bere nami do bere nami ate. Jadi tung sonope partorok nami ika tulangmu ba las maruham. Jadi siang soni matu itu nami dok lan nami adong nakang ibek kami song gati perborupir tung song dia bendongon i pasat tanami ba las maruhamuna ate itu dok lain nami pasat. Jadi i pasat tanami matu tulang nami isok kami siol mga peon si torok rabu ba ma jogod dang nami si torok nami na horas sarma tu ina kamu Ay mo Di bawah di pinggan
Amak Boru. Mau lihat mak di Hamuna salut raja ni hula-hula nama jorang. Jadi orang namanya mau lihat mak siapa penamune kerajaan kami. Istirahat major raja stokin. Oh, iya, teh. Raja ni hula-hula nama teh. Oke. Berapa raja? Songani mah tuhita sultan peranak ala neng jotan nama salut raja ni hula-hula tah asatong hita reading di son. Kunang adong be namar bahiru-bahiru. Fasatai partikian di Hamuna. Tulang nami sinaga, bona tulang sitorus, bona hula sitorus, bona niari marpaung. Matare bicar nami manurung, nang songoni hula-hula nami namar hamaranggi, pasaribu, damanik, huta barat. Tuhamu maka tulang akarajani hula-hula akapong, opung boropung doli, dipartikenan ufasatami. Marsu. Di Hamuna, pahupunami, di sonro hami, opungmu. Mula opungmu tolu ma nama hamaranggi sapotommu. Omma tubuh ni syakangan kakak kon. Tubuh ni si nomor 2 omma sungai bale. Mula bapakku masih nomor tolu au manadin rapura. Satakas tadamuna sudeda poparani emang boruku. Soksoni nunga di jalhobe di bagasa sadarion. Pamasu-masuon ima nama muka pardongas sarepion siap bagas joron itu hani mono dihita jol maon maoldo alai mono memang tekundo hita murado saluna una kamu sada tu dolok sada tu hapirang ikut sali tu jolo do taki maulu balang garinggang jala galege. Saya itu madi paho punami anak si partai ulu balang dohot boru dohot paraime. Hemat itu. Paru musik nami ala nama apa yang lulus mahai bae ma musik na hobar tu si. Kasihnya seperti
nami bona nyari nang songoni bona hula disalut nama menapadoh kami. Nunga tumacelas roh nami akka raja nami disalut akka napinato pamuna tuhami pargilingamu manang pahupumu. Sialani disakapiro nami bona suddo apala ditikyon neng ro tumobo rajai marsobba kami 10 jari-jari par 10 sada si majujung. Sialani asalas roh ni rajai atur rajai maju bersani rajai. Gawi Mang Guru. Dihamu amang permusik nami Gawe majalah horas setabi bolom ma dihamuna hula-hula nami bona tulang doh bona hula amang raja inang sori pada tung matsailas rohanami diharoromuna ima namarulaon pahupumuna siejulo nami marpesta hita para ditikyon majalo parbagason siejulo ni huriai marhitei ma amang gomos pangiruak kutuhamuna marsobba mahami tanga saplusada pasusapsada si majujung amang ngolo tungarok pehurangat di pelayanan nami mana nusungod dia pe pangalak ka nami mamang na pamerengami amang hami madokon naikon makluman muna doi tuhami akaberamuna bolo tungarok pehurangan nami hami madokon hamuma na mangulumi di hati-hati do pikiranmu ima sironok ku amang ima sironok ku inang bolo tung robe hame non marsobba tu hamuna holat tanga 10 pasapula si majujung las marohamu amang las marohamu inang ima siron nami mauliate lamaing manor termai marsoba madapat raja ni hulai bay ma amang kodang sobay. Ingorukon bokas niro aro Totong niro ako Mauliate bokas niro Maringan olong itu hatian Mauliate bokas niro Maringan olong itu hatian
kami ma Tuhan muna tulang nami sinaga partikianon. Molo siak kami namar guar tulang lumobi di hopa hopu kami matulang nyomakmu tulang ni tulang mon tulang di omakmu ase boto pahopuku opung memahami naro markasi hot imana bacalo pasu-pasu perdoga sari pioko setogo-togo ni kuriai marhite-hite na posonai ditangyang nami tu debata tu are nengro tua lala tua sikorong tua nanak tua boru baho naga bedonga musaru batua di bagas melihat mak duluan nani hormatan iudaon lasnero kasadarion namang ngarareret tamu hula-hula muna do hutulang muna kami di bagas atikion roma kami membuat ulus 5 ulus tohon namar tulang anggo bahasa alap pasu-pasu do dang sonari lokonokku huboruku do berekku pasu-pasu kujawokku do martongani jebu mulu mabe pasu-pasu dia sonari ulan ulus tohonod do apte honon nami iborukku do berekku saunari amang namalo nami alana dang lungun ni rohon las ni roha do alaw nga tabe boru nuain isolo nami marga sinaga boru sinaga do tong boru nami on bae majo amang poso-posoy Bah. Katabinya nakka tulang. amang pagulo pergusi nami Adong do lagu tugas sina. Oi. Oh lihat malu kesongan ni. Kami kagelle musi jalo pasu-pasu jadi ule-ule. Las marwa. Dek kamu amang musi naobar tu ulat kasadario. Dikatege hamu dalamana kaihutihu Imataro ponio puta si toropino pari Toga sinagari Antar barita tahe Jalo jalo Dihuta ura kobona paso dini sinagai Hau jani puta no tino pakai Dino mangare satu desa dawanui Lihat Portinio Sudero diingani Toga sinaga Markana sama pitahe Nungatan barita benisando Portinio Si toru opu Sisia amahitahe Ima oputa toga sinagai Tanah di toga sinagana terbaritai Si Raja Bonor Maiana kasihan tangai maunya Si Raja Puratus Maiana si Paiduai Si Raja si Akudan Natahe Dua anak diopuri serasa bonori Mate tiang ditonga suhu dihutai Tolumai anak diopusi Raja Puratusi Nakang ratusi tiki Doh siok kotahe Si Raja Toluma anak nai Toga sinaga itahe Si tolu oku Si sia amai
Bisa nabi nereng si morni tulang Ertek ni ertek musuh di hotak Bisa nabi nereng si morni tulang Jadi sepuluh Orang-orang masih kata jadi Orang-orang bisa kami berkumpul Orang-orang golongan santani Orang-orang ertek ni ertek musuh di hotak Bisa nabi nereng si morni tulang Ertek ni ertek musuh di hotak Bisa nabi nereng si morni tulang Orang-orang lawa itu Orang-orang Orang-orang sambil nonton pertunjukan Orang-orang ertek ni ertek musuh di hotak Bisa nabi nereng si morni tulang Ertek ni ertek musuh di hotak Bisa nabi nereng si morni
doi nang haba-haba bonus doi udah na bola susu doi nang haba-haba bonus doi Gunako gunung di atas siara Gunako gunung di rupa siara gaya tanah sinari doi arupa pena di nekat doi layar tanah sinari doi arupa pena di nekat doi
Tulang nami marga sinaga beserta rombongan dohot hula-hula tulang nami si hotang adorang so di papu hamu akar nami tulang na wurjud opung boru nyon bere munon pinopos nitut di munon masuk nami anak katulang neng rumah kami marsoba tujolo muna songon na dua-dua ada orang nami dan sudah ni napurung adik pesesak palia dan sudah moro petung kerajaan nami holat tangan marsoba songon apa kena nama katulang Berarti mamang boruh. jadi tahu nami Gabi mak gabi. nang roh hula-hula nami neng rumah kami manoba-noba hula-hula nami baju mang nau partisi goda sampai Sobinoto maruru kolwo saya manatap tu bintang tu sapulo nabanoto maso mangatiho kau benteng di manada harada uki derata ramaho lamang guruho hatari de batasi kopabai
Jadi naik tapilon nami mah berenani do boru nami untuk tongani bagas alalok siko akka ulau asa baik damang naho partusi. Alay parfum makaka Tuhan. Ingat, baru baik dulu masih ada kasih dah. Beri ala luksiko martomani bebe. Palagi marihita. Aparang keluarga Madora kasih pengalaman. Roma itu sama syarat dapat itu angkalo. Seperti Maidoro. Enggak. Kalau kasih kau dijagu, kita ulah sulut. Horas. Asa tahu dia.